Cun nu le va kong i fanu le fapa kong i nu le va kong ah hin hi Yonggi Cho catialmi nihin a tam deuh cu Pentecostal pawl nih hin pa an i serhmi cu Yonggi Cho si. Reverend Dr. Yonggi Cho si. Anih nih cun thlacamnak a cawnpiak tik hna hin nan hal duhmi va hi a pe cu zeizat pe nga le lamah paruk a zawng ngiuchaw a rang a lahkhah zei rianṭuan ti tiang kha pei Pathian kha chimh hauh cu va ka duh ti cong zei bantuk va ti kha pei Pathian nih a hngalh ti lo cu ti khi si kei ka ca cun kha kha cu Pathian khi khi a ngakchia tuk mi nun ah khin ka hei ruah Pathian fian lo tuk khin ka ruah i Pathian hi khatiang i thil hal hau ah khin ka ruat lo khanak ca cun kan fanu le kan fapa le hi Pathian an theih khawhnak hnga ding ca Pathian nih ṭuanvo a kan pek bantukin kan cawnpiaknak kha kanmah nih kan cawnpiak kha cu Pathian nih kan hman ka si kan fanu le kan fapa le hna tu kha amah ṭihzahnak lamthluan ah kan kalpi hna usih law amah nih a ṭhami va ti plan a chiahmi le nupi chiahmi khan khuan sa ko lai. Mah kha kei ka timhmi cu si cun Bible nih a kan hmuhsakmi cun tahchunhnak ah kan fanu le kha van ton lo zong a si si le va ton lo kha an ca ṭha deuhmi fan va hrin laimi hna zong kha mi bang lo lawng te fahring ding hna an si khi kan hngalh lomi thil a tam tuk caah van ton lo zong ah khan thil hi kan hngalh lomi thil a tampi kan nih kan hngalhmi cu ka fanu ka fapa nupi tong lo va tong lo ti tiang lawng kan hngalh kha pin a ruang zeihmanh kan hngalh lo caah khan Pathian nih kan caah ṭha bik peng a tuah timi kha kan hngalh ding kha si ti kha chim ka.